Фи пщэдджыжь фӏыуэ студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Щӏэныгъэм, гъэсэныгъэм хуэгъэпса еджапӏэхэмрэ сабий ӏыгъыпӏэхэмрэ гъэ еджэгъуэщӏэм зэрыхуэхьэзырыр къапщытэж. Черкесск и ищхъэрэ лъэныкъуэмкӏэ щыӏэ сымаджэщым къыщызэӏуахащ зэманым тегъэпсыхьа терапевтическэ къудамэ. Адыгэлӏымрэ адыгэшымрэ я зэпыщӏэныгъэр зэпычкъым, махуэ 93-м къриубыдэу нэхъ шы емылыджри егъэсэф хьэбэздэс Хьэмыкъуэхэ Рустам. Мы махуэхэм илъэсищэр игъэлъэпӏащ Адыгей Республикэм, Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид, Адыгейм и лӏыщхьэ Кумпилов Маратрэ адыгейдэсхэмрэ мамыру псэунхэу, заужьыну, унагъуэ къэс зэӏузэпэщрэ хуабагъэрэ илъыну яхъуэхъуащ. 1192 гъэм бадзэуэгъуэм и 12-м Адыгейм и автономиер зэфӏагъэуват. Абы лъандэрэ лъэхъэнэ зэхуэмыдэ куэдым пхыкӏащ, къэхъукъащӏэ дахэхэмкӏэ гъэнщӏа зыужьыныгъэм и гъуэгуми ирикӏуащ. Социально-экономикэ зыузэщӏыныгъэм хуэкӏуэрэкӏэ ялъэкӏащ къэралым деж лъабжьэ быдэ щаухуэн. А псор къыпэкӏуащ Адыгейм щыпсэухэр хэкупсэ лъэпкъыпсэу зэрыщытым. Иджыпсту мы республикэр сыт и лъэныкъуэкӏи зызыужь Урысейм и зы ӏыхьэщ. Нэхъыжьым пщӏэ здыхуащӏ, гуащӏэдэкӏым и уасэр здащӏэ, цӏыхухэм я кум фӏылъагъуныгъэ здыдэлъ, хьэщӏагъэр здагъэлъапӏэ хэгъуэгущ. Коронавирус узыфэ зэрыцӏалэм иужьрей зэманым Урысейм зыщеубгъуж. Ди къэралым и деж ар къызыпкърыхьахэм щыщу цӏыхуиблым ковид пщыкӏубгъум и кентавр лӏэужьыгъуэщӏэр къеузу къыщӏэкӏащ. Къэрэшей-Шэрджэсым деж нобэкӏэ ар къэзыубыда яхэткъым. Ауэ омикронымрэ дельтэмрэ къызэузхэм я бжыгъэр кӏуэ пэтми хохъуэ. Роспотребнадзорым и лэжьакӏуэхэм зэрыжаӏэмкӏэ, кентаврыр иджыри тэрэзу ябзыхуакъым, абы ихьынущ тхьэмахуэ бжыгъэ. Коронавирус лӏэужьыгъуэщӏэр цӏыхум зэрыпкърыкӏымрэ абы зэребэныну ӏэмалхэмрэ пӏалъэ кӏэщӏым къриубыдэу зэхагъэкӏыну къапэщытщ. Черкесск и ищхъэрэ лъэныкъуэмкӏэ щыӏэ сымаджэщым терапевтическэ къудамэ къыщызэӏуахащ. Кавказскэ урамым щыщӏэдзауэ адэкӏэ районыщӏэм нэгъунэ щыпсэу цӏыхухэр Свободэ урамым тет поликлиникэм и нэӏэм щӏэтынущ, медицинэ щӏэплъыкӏыныгъэ зэхуэмыдэхэмкӏи зрагъэӏэзэну лъэкӏыныгъи яӏэнущ. Абы хуэгъэза теплъэгъуэм нэхъ убгъуауэ фыкъыхэплъэ. Мы унэр нэхъыбэм зэрацӏыхур ковид узыфэмкӏэ сымаджэщущ. Мыбдеж илъэситӏым и кӏуэцӏкӏэ уз зэрыцӏалэ хьэлъэм щыпэщӏэтащ. Икӏи куэдым ящӏэжкъым щаухуэм поликлиникэ щӏыкӏэм тету зэращӏар. Мис иджыщ къыщызэӏуахар къалэ поликлиникэм и къудамэр. Наш филиал городской поликлиники будет. Къалэ поликлиникэм зэфӏих амбулаторнэ ӏуэхугъуэ куэд дыдэхэр ди къудамэми илэжьынущ. Дызэрылажьэрэ тхьэмахуэ етӏуанэ хъуащ икӏи цӏыхухэм терапевтическэ лабораторнэ щӏэплъыкӏыныгъэхэр ядыдогъэкӏуэкӏ. День мы уже ведем полноценный прием терапевтами, терапевтической службой. Къинэмыщӏауэ, узыфэ зэхуэмыдэхэр къыщӏэзыгъэщ медицинэ къэхутэныгъэ лӏэужьыгъуэ куэди яӏэщ мы поликлиникэм. Куэд темыкӏыу хирург, невропатолог, нэм, гум, нэгъуэщӏхэм еӏэзэ дохутырхэми лэжьэн щӏадзэнущ. Цӏыхухэр махуэ къэс екӏуэлӏэфынущ, зыщӏэупщӏэнухэми я жэуапыр щагъуэтынущ иджырей технологиекӏэ зэтегъэпсыхьа оборудованием. Къинэмыщӏауи, махуэкӏэ дохутырым и нэӏэм щӏэту лъым хущхъуэ хэлъхьэн папщӏэ щылъыпӏэхэмкӏи зэтегъэпсыхьащ. Поликлиникэшхуэм дыщепхам гугъу дехьт. Цӏыхур куэдти, кӏэлындорым узэблэмыкӏыфу, чэзур куэду дызэхэтт. Сымаджэр тыншыгъуэ хуейщ. Мыбдеж псори зэтегъэпсыхьащ, къатхэм лифткӏэ ущызокӏуэф. Мы къудамэм Черкесск щыщу цӏыху 192-м нэс епхащ. Ар ищхъэрэ лъэныкъуэмкӏэ псэухэрауэ щытми, нэгъуэщӏхэми зыщыкӏэлъагъэплъынкӏэ хуитыныгъэ яӏэщ. Уеблэмэ, фэбжь зыгъуэтахэми я узыншагъэр здагъэзэкӏуэжын пэшхэри узэдащ фӏагъ ин зиӏэ оборудование зэхуэмыдэхэмкӏэ. Дяпэкӏэ иджыри нэгъуэщӏхэр зэрагъэпэщынущ. Цӏыхухэм мыбдеж щагъуэтынущ спорт, медицинэ, зэрыӏэзэ физкультурэ, япэ санитар дэӏэпыкъуныгъэхэр. Мы уже в течение двух недель осуществляем свою деятельность по новому адресу, по улице Свободы 62 в здании. Иджыпсту мы хэщӏапӏэм и деж дыщолажьэ. Ипэкӏэ къалэкум ди ӏуэхур щетхьэкӏт, ауэ ар куэдкӏэ зэтегъэпсыхьатэкъыми, цӏыхухэми лажьэхэми я дежкӏэ тынштэкъым. Иджыпсту и инагъкӏи сыткӏи ди ӏуэхущӏапӏэр зэхурокъу. Теперь мы получили новое помещение, которое гораздо больше площадью. Апхуэдэ къабзэу, кабинет ӏэхуитлъэхуитхэр иӏэ хъуащ Подгорнэм щыӏэ хэгъуэгу афиян диспансерри. Щхьэхуимыт узыфэм иригъэзахэм дэӏэпыкъуныгъэ щагъуэтыфынущ лэжьэгъуэ махуэхэм. Мы унэ дыдэм къыщыхуагъэкӏащ дэӏэпыкъуэгъу псынщӏэм и купсэми. Центр выполняет еще оказание экстренной консультативной медицинской помощи лечебно-профилактическим учреждениям республики, в которых... Купсэм зэфӏех нэгъуэщӏ медицинэ ӏуэхущӏапӏэхэм ямыӏэ ӏэщӏагъэлӏхэм ирагъэкӏуэкӏ и щӏэплъыкӏыныгъэхэр. Псалъэм папщӏэ, нейрохирургием, фэбжьым, уз зэрыцӏалэхэм еӏэзэхэр. Апхуэдэхэр здэщымыӏэхэм ди ӏэщӏагъэлӏхэр макӏуэ е онлайн зэпыщӏэныгъэхэмкӏэ япэщӏыкӏэ йопсалъэ. Очную консультацию. Къудамэр къызэӏуахын ипэкӏэ цӏыхухэр гугъу ехьт мы щӏыпӏэм гъунэгъуу екӏуэлӏэн папщӏэ бэдаущ транспорт зэрыщымыӏэм къыхэкӏкӏэ. Иджы дакъикъипщӏ-тӏощӏ нэхъ ямызэхуакуу автобус къокӏуалӏэ. Сытми, цӏыхухэр зэрытыншынум папщӏэ псори зэтрагъэпсыхьащ. Мамхэгъ Беллэ, Мхсэ Артур, Ажыбогъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Шыщхьэуӏум и зыр Хэкужьым къэзыгъэзэжхэм я махуэщ. Лъапсэрыхыр къыхуэзыхьа Кавказ зауэм иужькӏэ зи процент бгъущӏрэ хыр хамэ къэралхэм къыщыхута адыгэхэмкӏэ а махуэм мыхьэнэ хэха иӏэщ. Илъэс блэкӏахэм къриубыдэу къэзыгъэзэжу Къэбэрдеймрэ Адыгеймрэ псэупӏэ зыщӏыжа ди лъэпкъэгъухэр щэ бжыгъэ мэхъу. Ди республикэм и деж ахэр нэрыбгэ пщӏищрэ тхурэщ зэрыхъур. Илъэс зыбжанэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, адэжь хэкум къихьэжахэм ящыщщ Гъуэсокъуэхэ Рэджаб. Рэджаб нобэ ди студием и хьэщӏэщ. Рэджаб, уи пщэдджыжь фӏыуэ бжыдоӏэ, еблагъэ. Уэ илъэсибл хъуащ хэкужьым укъызэрихьэжрэ. Дауэ укъэкӏуэжа хъуа, дауэ укъекӏуэлӏэжа хъуа? Кӏэщӏу и хъыбар къытхуэщӏыж абы. Япэ дыдэ жысӏэну сызыхуейр куэду си гуапэ хъуащ сэ сыкъевгъэблэгъарым де. Зи мыхъуми, ди щхьэ кърикӏуэ тӏэкӏур жытӏэфынс, ди ӏыхьлыхэми я щытыкӏэри къывжетӏэнс, Тхьэм жиӏэмэ. Сириер ди анэмэ, мыр ди адэ зэрыжаӏэм хуэдэу, тӏури зэӏыхьлым хуэдэу зэщытащ, ныбжьышхуэ хъуауэ яӏэу. Абы щхьэкӏэ ди ӏыхьлыт къэдгъэзэжын, дахыхьэжын, ди адыгэм дыхыхьэжын, ди щӏыналъэм дгъэзэжын жытӏэс. Абы тӏэкӏу гугъу дехьынуми, хэтх сабиймыр, Тхьэм жиӏэмэ, мыбыкӏэ зыкъэдгъэзауэ щытси, иджыри допсэу, Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ. Занщӏэу зыкъэфӏэту фыкъэкӏуэжа е фи насып къихьа хэкужьым зэ фыкъэкӏуэн фыкъэплъэну? Сэ мы зауэм ипэ куэдрэ сыкъэкӏуат, ауэ адыгэ щӏыналъэхэм сыкъэкӏуатэкъым, урыс щӏыналъэхэм сыщыӏа. ӏуэхукӏэ сыкъакӏуэт, сыкӏуэжт, сощӏэ ӏуэхур зытетыр. Ауэ зауэр тӏэкӏу къежьэс аби илъэситӏ гуэрэм дыхэтри зауэм, зэрыжаӏэм хуэдэу тӏэкӏу гугъу дехьа, цӏыхухэр зэкӏэнтӏэуэ гугъу ехьынс. Зыкъэтӏэтри унагъуэр зэрыунагъуэм дыкъэкӏуэжа, зы щӏалэ закъуэ дзэм хэтси ар абдей къэзгъэнауэ щытс, унагъуэ Уи щӏалэ нэхъыжь зэрыхъум. Нэхъыжь дыдэр абдей къэнауэ, си унэу сызыщӏэсам къишауэ сабий бын иӏэу абдей мэпсэу иджыри. Нтӏэ, дауэ къыфпежьахэ хэкужьым и цӏыхухэр? Фызэрыщыгугъауэ къыфхущӏэкӏыжахэ? Пэжым ухуеймэ, дызэрыщыгугъам нэхъи нэхъыбэу къыщӏэкӏащ ӏуэхур. Дэ мыхэр ди ӏыхьлыс, нтӏэ Алыхьым иужькӏэ ара дызыщыгугъхэр. Адыги, къэрэшеи, урыси дыздэбгъэдыхьа къыддэмыӏэпыӏа щыӏэкъым. Пэжу къыбжесӏэнси ар. Лэжьар лэжьа, мылэжьари лэжьакъым. Апхуэдэу итӏанэ унэхэр къыдатс аби, Тхьэм и шыкуркӏэ. Унэхэм дыщӏэс иджы, долажьэ, допсэу, дахэ зэрыгъэхьэжауэ дахэс. Хьэбэз зэкӏэри унагъуиплӏ, унагъуитху Хьэбэз щыӏэ, иджыри зы унагъуэ Хьэуэндыкъуей мэпсэу. Зэкӏэри зэрызэхэтыр унагъуитху, ехэнэрейр Бэвыкъуэ дэсати, Налшыккӏэ загъэзэжа. Ауэ къэралым икӏа щыӏэкъым, зэкӏэри мыбдей мэпсэухэ. А псори фэ фызэдэгъусэу къэвгъэзэжара, а унагъуитхур Хьэуэ, япэ дыдэ унагъуищ гуэрэ я закъуэу Краснодаркӏэ загъазэри, итӏанэ мыбыкӏэ къэкӏуэжа. Еплӏанэрей унагъуэр иужь дыдэр сэра къэкӏуэжар. Иужь дыдэр сэра. Сэ саужь зыгуэр къэкӏуэжауэ сцӏыхукъым. Хэт къыздэпшэжа уи унагъуэм щыщу? Анэ уиӏэ, щхьэгъусэ уиӏэ, уи бынхэм я гугъу къытхуэщӏ. Си анэ Алыхьым гъащӏэ кӏыхь къритынкӏэ солъэӏу, абы и ныбжьыр пщӏибгъум блокӏыр иджы. Ар къыздэсшэжа, си щхьэгъусэр къыздэсшэжа, сабиитӏ къэсшэжа. Зы щӏалэ зэрыкъыбжесӏауэ Сирием щыӏэ, зы щӏалэ Шведым кӏуауэ абдей мэпсэу, къиша, Хьэуэндыкъуей, Хьэуэндыкъуей къагъэзэжа хъыджэбзхэм ящыщ иша. Хьэуэндыкъуей къакӏуэс аби, игъэразэри, къишэри ишэжа Шведым. Зы хъыджэбзи Джорданием сиӏэ, дэкӏуауэ сабии абы иӏэ. Тху мэхъу зэкӏэри зэхэбгъахъуэмэ. И щхьэгъусэр адыгэ абыи? Адыгэс зэкӏэри. Зэкӏэри адыгэ закӏэ, Алыхьым и шыкуркӏэ. Рэджаб, нтӏэ, уздэщыӏам Сирием де сыт щыблэжьу щыта, хэкужьым и де сыт узэрылажьэр? А тӏур зэхуэдэ хъунукъым зэи, сыту жыпӏэмэ тӏэкӏу гугъу уехьыну. Сэ Сирием сыщыӏам Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ даректору сылажьэт. Унафэхэр сщӏыуэ, машинэм сису къэзжыхьу, ахъшэ къызату унафэ сщӏыуэ, Францэм сыкъеджа, Италием сыкъеджа. Сваркэ хьэлъэ ӏуэхур, псы щӏагърэ псы щӏыӏурэ нефть жыхужаӏэ шраник инхэр. Мис ахэм унафэхэр яхуэсщӏу сыщылажьэт. Ар абдей мыбдей бзэкӏэӏыми бзыпхъэкӏэӏыми зыгуэрым жиӏауэ абы щхьэкӏэ тӏэкӏу гугъу дохьыр. Ауэ иджы мыбдей. Машинэшхуэхэр сощӏыжыр. Гидравлик седжауэ Италием седжаси, абы щхьэкӏэ машинэшхуэхэм сабгъэдохьэри, мис ахэр сощӏыж. Допсэу, Тхьэм и шыкуркӏэ мэхъу ди Уэ уи ӏуэхур. ӏуэхущӏапӏэ къызэбгъэпэща? А дыдэр къызэзымыгъэпэщми, апхуэдэ гуэрэ жытӏэфынущ. Мис апхуэдэ гуэрэм сыхэтщ. Укъащӏу уи дей къыӏухьэхурэ ахэр Нтӏэ, уагъэщӏыж? звонить къысхуащӏ, къызопсалъэ телефонкӏэ, мыде ӏуэху щыӏэщ, мыде мыдэр щыӏэ зыгуэрэкӏэ. Мис апхуэдэу допсэу, Тхьэм и шыкуркӏэ. Сабийхэр дауэ ехъулӏа-тӏэ? Адыгэбзэр фӏыуэ фцӏыхуу къэвгъэзэжа фэ? Мыдей дауэ фыхъурэ Хьэуэ, урысыбзэм и тцӏыхутэкъым ӏуэхукӏэ? адыгэбзэ. Сабийхэм ежь сэ къыбжесӏэн, Сирием адыгэбзэкӏэ псалъэхэр сэ си ныбжьым къегъэжауэ, дэкӏуей къэси мэпсалъэхэ. Сэр нэхъи нэхъыщӏэхэр пэжым ухуеймэ псалъэхэкъым тэрэзу. Абы щхьэкӏэ сабийхэр псалъэкъым, унэм къекӏуэкӏкъым, ар пэжу къыбжесӏэнщ. Сэ я нэхъ цӏыкӏуу сиӏэр сабий тӏу сиӏэщ мыдей, зыр аутизм иӏэ, сымаджэ, абы кӏэлъоплъыр. Итӏанэрейр къыщыкӏуэм зы псалъэ ищӏэтэкъым урысыбзэу, школым щӏыхьа, урамым тета сабийхэм я гъусэу мазищ-мазиплӏкӏэ урысыбзэр къиубыда зэкӏэ. Адыгэри апхуэдэ къабзэу уэрсэру мэпсалъэ. Мис сэр нэхъи нэхъ тэрэзу псэлъэнкӏэ хъун ар. Бзэри къэдубыдыжа, Тхьэм и шыкуркӏэ ди ӏыхьлыхэми дакъыхыхьэжа зыгуэрым жаӏэу. Ара зэрыхъуар. Ебгъуанэрей классым йоджэ иджы. Нтӏэ, сыту жыпӏэмэ, илъэситӏкӏэ зэщӏагъэкӏуа бзэм щхьэкӏэ. Уэ бзэ пщӏэкъым жаӏэ сабий тӏэкӏу кърагъэха. Ауэ кӏэлъыхьэжауэ зыгуэрэс, Тхьэм жиӏэмэ. Раджаб, сыхуейт тӏэкӏу уи унагъуэцӏэм и гугъу къытхуэпщӏыну. Псалъэм папщӏэ, Черкес Раджаб жеуэ зыботх, ауэ уи унагъуэцӏэ дыдэр Хэкужьым епхауэ щыта Гъуэсокъуэри къывогъэсэбэп. Нтӏэ, сэ си унагъуэцӏэр Гъусэкъуэ. Ар къыздикӏар Куэблхэ ящыщ Шапсыгъу. Си адэ Шапсыгъу, си анэ Къэбэрдей. Си адэ шапсыгъубзэкӏэ сепсалъэт, иджыри нэскӏэ шапсыгъубзэкӏэ сопсалъэ. Си анэ къэбэрдеибзэкӏэ сепсалъэт, тӏури дэтхэнэ зым и бзэкӏэ зым зым епсэлъэжу сахэхъухьахэм. Абы щхьэкӏэ бзитӏри сощӏэ. Си анэ уощӏэ къыздэсшэжам де, унэм адыгэбзэ нэпэмыщӏ къекӏуэкӏтэкъыми, адыгэбзэр уэрсэру зэзгъэщӏа, школым сщӏыхьа хьэрыпыбзэ зы псалъэ сымыщӏэу. Зы псалъэ сщӏэтэкъым школым сщӏыхьэм. Мис сэ си сабийр мыдей зэрыкъакӏуэу урысыбзэ имыщӏэу зэрыщӏыхьам хуэдэ къабзэу. Итӏанэ хьэрыпыр зэзгъэщӏа, итӏанэ хьэрыпхэм седжа, итӏанэ хьэрыпхэр езгъэджэжа. Тхьэм и шыкуркӏэ. Раджаб-тӏэ, Дамаск уи ныбжьэгъухэр къэбгъэна, уи ӏыхьлы-ӏэулэдхэм щыщи къэбгъэна. Уайпсалъэрэ, запыпщӏэрэ е хэт ахэм хэкужьым къэзгъэзэжыну хуейр? Яхузэфӏэкӏмэ, пщэдей жамыӏэу нобэ къагъэзэжын ӏэджи сощӏэ. Ауэ хьэлъэс. Ди адыгэ мыгъуэу адэ къэнэжахэр ахъшэ хуэныкъуэхэс, документхэр тхылъ дэ жыдоӏэ, фэ документ жывоӏэ, мис ахэр тӏэкӏу хьэлъэ. Укъэкӏуэжмэ къэралым къеблагъэ жеӏэ, къакӏуэ жеӏэ, ауэ хуит уещӏыр, лажьэ. Щӏэ пщӏэнур, зыгуэрэ къыбдэӏэпыӏэнумэ хьэуэ жиӏэнум, уи документыр зэтетмэ тэрэз-тэрэзу унэсыну. Мис дэ илъэсибл хъуауэ гражданием Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ дынэса, дыщыщ хъужам мис мыбы. Ауэ къакӏуэр тӏэкӏу гугъу ехьыну, сыту жыпӏэмэ, унэра ӏуэхур, унэмрэ лэжьапӏэмрэ. Мис а тӏур ягъуэтэмэ, а тӏэкӏу мо зэфӏэкӏын гуэрэ щыӏэтэмэ, тӏэкӏу мо ди лъэпкъыр зэхыхьэу зыгуэрэ ящӏэфтэмэ абы щыщкӏэ, сэ си закъуэу сщӏэр унагъуищэ нэхъи нэхъыбэ пщэдей къэкӏуэжыну хьэзырхэс. Ауэ гугъус, гугъу щымыӏэу мы дунейм теткъым, гугъу зомыхьу зыгуэрэм унэсыну. Гугъуми укъэкӏуэжын хуей. Раджаб, Тхьэ уигъэпсэу. Алыхь сыхуэразэ. Икӏэщӏыпӏэкӏэ лъэпкъыр, хэкур зы хъужауэ Тхьэм дигъэлъагъу. Алыхьышхуэм долъэӏур зэкӏэри ди псалъэр зыуэ дызэхэту, дызэкъуэшу апхуэдэу дызэхэтынкӏэ Алыхьышхуэм солъэӏу икӏи мы хэкум зыгуэрэ хуэтщӏэфыну а къытхуищӏам и плӏанэр дымыщӏэми зыгуэрэ хуэтщӏэфмэ ар куэду, куэду ди кӏасэс апхуэдэ гуэрэ Тхьэ уигъэпсэу. нэсу. Тхьэразэ пхуэхъу. Иджыпсту ди нэтыныр дакъикъэ зыбжанэкӏэ зэпыдгъэунущ, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. Всероссийская государственная телерадиовещательная компания, правительство Ярославской области и государственная телерадиокомпания Ярославия представляют. Старинный и вечно молодой город на Волге Ярославль вновь собирает тех, кто гордится своей малой родиной, ее уникальными природными памятниками, местными традициями, богатой историей и талантливыми людьми. С 25 по 27 августа Ярославль примет финалистов 5-го Всероссийского фестиваля телевизионных программ, видеофильмов и роликов «Золотое кольцо России». 10 номинаций, победителей в которых выберет профессиональное жюри. Подробности на сайте вести-ярославль.ру. Государственная телерадиокомпания «Калуга» приглашает к участию в Тарусском фестивале телевизионных фильмов и программ «Берега», который пройдет с 28 по 30 сентября в Тарусе. Мероприятие проводится под патронатом ВГТРК, поддержки администрации Калужской области и администрации Тарусского района. Целью фестиваля является привлечение внимания к сохранению и развитию культурного наследия многонационального народа России, истории родного края, национальной культуры, семейных и этнических ценностей. Работы принимаются до 5 сентября. Подробная информация на сайте gtrk-kaluga.ru. Без налогов нет государства. Именно от налогов зависит вся жизнедеятельность страны. Качество исполнения обязанностей государства, в том числе перед своими гражданами, напрямую зависит от своевременно уплаченных нами налогов. Сделать свой вклад в развитие страны просто. Начни с уплаты налогов. Вас приветствует Пермь. На связи Севастополь. Южно-Сахалинск. С вами гостеприимный Нальчик. Архангельск. Калининград. Курган. Город-герой Смоленск. Астрахань. Ставропольский край. Пермь приглашает телерадиожурналистов, режиссеров, операторов, обозревателей газет и репортеров интернет-изданий принять участие в юбилейном 25-м Всероссийском патриотическом фестивале средств массовой информации «Щит России». Конкурс пройдет с 9 по 13 августа. Подробная информация на сайте www.щит-россии.рус. Егъэджэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэ пыщӏа къэрал къулыкъущӏапӏэхэри гуащӏэгъуэу еджэгъуэ илъэсыщӏэм щыхуагъэхьэзырыж пӏалъэщ. Унэщӏэрыпс ящӏагъэххэхэр щымыхъукӏэ, дэнэкӏи зэгъэзэхуэжыныгъэ, ятӏэ зехьэн ӏуэхухэр щӏэгъэхуэбжьауэ щекӏуэкӏащ. Языныкъуэхэми мащӏэ-фащӏэ гуэрхэр къахуэнауэ ахэр нагъэсыж. Ди тезых гупми щӏиплъыкӏащ Хьэбэз дэт Сэтэней сабий садыр фокӏадэм и зым зэрыхуэхьэзырыр. Хьэбэз дэт Сэтэней сабий ӏыгъыпӏэм и пщӏантӏэкӏи и унэ кӏуэцӏкӏи игу зыхуэныкъуэ зыри къыхуэнакъым. Мыр зи ӏуэхухэр сыт и лъэныкъуэкӏи зэлъэщӏэзыгъэхьа къулыкъущӏапӏэхэм ящыщщ. Псори дла зыдгъэхьэзыра фӏы дыдэу. Фӏыт, ярэби. Мы цӏыкӏухэр зэрыджэгуну хэгъэкӏхэр куэду щӏэт мы псалъэм папщӏэ мы иджысту дыздыщӏэтым. Ахэр зыхуэныкъуэ фиӏэ псори? Псори диӏэ. Къулыкъущӏапӏэм и унафэщӏым и псалъэхэр щӏэзыгъэбыдэщ хъуреягъым нэм къиплъыхьыр. Дэкӏуеипӏэхэр зэпылыдыкӏыу сурэт удэзыхьэх цӏыкӏухэмкӏэ гъэщӏэрэщӏащ. Пэшхэм зы блын зэрыжаӏэу хьэулейкъым, темэ щхьэхуэ псоми яӏэщ. Апхуэдэу уи нэм зыкъыщӏедзэ бабыщ шырхэр гупыр зыдеджэ нэгъуэщӏ зы пэши. Абдеж цӏыкӏухэм лъэкӏыныгъэ яӏэщ щхьэж и лъэпкъ и дамыгъэхэр къыщицӏыхуну. Блыным фӏэдзащ ди республикэм и унафэщӏым и сурэтыр, къэрал гербымрэ ныпымрэ, апхуэдэ къабзэу ди хэгъуэгум ис цӏыхубэхэм я лъэпкъ ныпхэр. И щӏагъымкӏэ укъеплъыхмэ, уолъагъу сабийхэм я щыгъын щӏыӏутелъхэр здыпалъэ шкафхэр зэрыгъэщӏэрэщӏари. Сабийхэр щыкӏуэм де, мис шкаф цӏыкӏухэм де тедзауэ щытщ, мыпхуэдэу я сурэт цӏыкӏухэр здитым де сабийр къэкӏуа. Мыпхуэдэу зэгъэзэкӏамэ, сабийр щыӏэкъым. Нэхъыщхьэр Ажийхэ я нысэ Айшэт жэуэ воспитателыр. Садым щаӏыгъ сабий нэхъыжьхэр здыщӏэсыр унэшхуэращ. Мы корпусыр щащӏар минрэ щибгъурэ ищӏрэ зы гъэращ. Ауэ нэхъ зэман жыжьэ узыхьыж уни яӏэщ мы сабий ӏыгъыпӏэм. Ар минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ блы гъэм яухуауэ щытарат, иджы мыбдеж еджэгъуэ илъэсыщӏэм щаӏыгъынущ сабий щэщӏым нэс. Мис зи гугъу сщӏа ди корпусыжьыр абды группитӏ щӏэс, нэхъ цӏыкӏунитӏэхэра абыкӏэ щӏэсыр. Гъунэгъухэр къакӏуэ къыщӏэкӏын гъэмахуэкӏэ. Къокӏуэ, да. Джэгуакӏуэракъэ? Къокӏуэ, конечно. Мы фэ фи хадэ цӏыкӏу мыдеж ара? Да, воспитательхэр елэжьыхьу хадэ. ӏэджэми къыддоӏэпыкъу администрациери, родительхэри, дэри ди къарукӏэ ӏэджи дощӏэ. Псэуным лъакъуибгъу щӏэтщ щӏыжаӏэр апхуэдэ зыщ атӏэ. Унэ зэтегъэпсыхьаи, пщӏантӏэ ӏэхуитлъэхуити, джэгупӏэ зэхуэмыдэхэри, пщафӏэхэр зыхуэныкъуэну бжьын къуэнхэр зыдагъэкӏ хадэ цӏыкӏури, псори сабийхэр зыхуей хуэзэу яӏыгъын, ягъэсэн, ягъэшхэн, узыншагъэр хъумэным теухуа ӏуэхухэм хуэунэтӏащ. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Игъащӏэкӏэ Урысейм дыхэту щхьэщӏэдзапӏэм щӏэту екӏуэкӏащ фестиваль ин, зэхэтащ ар июлым и пщӏищым Черкесск и деж. Ар Къэрэшей-Шэрджэсыр илъэсищэ зэрырикъум теухуа ӏуэхугъуэхэм я къэухьым къриубыдэхэм ящыщ зыт. Щӏэнхабзэм теухуа зэхуэсышхуэм къекӏуэлӏат ЮФО, СКФО федеральнэ хэгъуэгухэм къикӏа артистхэр, ӏэпэӏэсэхэр. Абдеж екӏуу зыкъыщигъэлъэгъуащ Хьэбэз районым и щӏэнхабзэ къудамэм и лэжьакӏуэхэм, адыгэ нысэишыжым и зы ӏыхьи щагъэлъэгъуащ. Цӏыху 1000 зэрынахьэсыр зэплъа зэпеуэхэм теухуа репортажыр игъэхьэзыращ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Хэгъуэгу зэхуэмыдэхэм я ныпхэр псори хьэщӏэу къытхуэкӏуащ, жэуэ хужаӏэу щытащ дунейпсо щӏалэгъуалэ фестивалхэр щызэхыхьэкӏэ. Абы ебгъапщэ хъуну къыщӏэкӏынум Черкесск къыщекӏуэкӏари хытӏыгу щхъуантӏэ паркыр яуфэбгъуат республикэ зэхуэмыдэхэм къикӏахэмрэ ахэм я къэрал ныпхэмрэ. Гъуазджэмрэ щэнхабзэмрэ я фестивалыр къызэӏуахащ Темирезов Рашид и егъэблэгъэныгъэ псалъэмкӏэ. Наш фестиваль уникален по своим. Фестивалым зыхуигъэувыжа къалэныр хуабжьу лъагэщ, ар егъэкӏуэкӏыным лъэкӏыныгъэ къыдет лъэпкъ гъуазджэхэр здынэсар, зэрызаужьар, ӏэпэӏэсэхэм я ӏэрыкӏхэр къэтщӏэнымкӏэ. Абыкӏэри нэхъ къулей мэхъу зэрыпсэу ди къэралышхуэм и щэнхабзэр. Игъащӏэкӏи Урысейм дыхэту жыхуиӏэ фестиваль шэч хэмылъу щхьэпэнущ, цӏыхубэ зэхуэмыдэхэм я щэнхабзэр зэрызэпыщӏар нэхъри зегъэубгъуным, лъэпкъхэм ябгъэдэлъ тхыдэ хъугъуэфӏыгъуэхэм я лъабжьэр нэхъри гъэбыдэным. Темрезов Рашид. Апхуэдэ къабзэу утыкум кърашащ мы псор егъэкӏуэкӏыну зи пщэ дэлъ щэнхабзэ министерствэм и тхьэмадэри. Это настоящий праздник. Махуэр хуабжьу ягъэдэхэнущ ӏуэхугъуищми, япэр мис мы щэнхабзэ фестивалыр, итӏанэ Кавказым и лъэпкъ шхыныгъуэхэр гъэхьэзырыным хуэӏэзэхэр здызэпеуэ, ещанэращи, байкерхэм я къэжыхьыныгъэр. А псори пщыхьэщхьэм щӏигъэбыдэжынущ эстрадэмрэ лъэпкъ щэнхабзэмрэ я ӏэкӏуэлъакӏуэхэм къалэ утыкум и деж щатыну концертышхуэмрэ фейерверкымрэ. Аращи, гъуэгу махуэ фестиваль жыдоӏэ. Фестивалым адыгэхэм сыт къаша жыпӏэмэ, абы хэтащ Хьэбэз районым и щэнхабзэ лӏыкӏуэхэр. Пщӏантӏэм и деж куэду тетащ адыгэ шхыныгъуэ зэхуэмыдэхэр. Ди адыгэ пщӏантӏэ цӏыкӏум нобэ щыдгъэлъэгъуэныр адыгэ нысэишыжым и зы ӏыхьэ цӏыкӏу, нысэр пщӏантӏэм къызэрыдашэж, нысэр унэ зэрырашэжым ехьэлӏа дауэдапщэхэр щыдгъэлъэгъуэну зыдогъэхьэзыр. Адыгэм и нэм къыфӏэмынэнкӏэ ӏэмал иӏакъым шыкӏэпшынауэхэр куэду зыхэта Ашыбокъуэ Азэмэтрэ Асерэ я гъэсэн цӏыкӏухэм я ӏэпэм къыпыкӏ адыгэ удж хэшым и пшыналъэр. Нобэ мис щӏыналъэ дэгъуэ дитщ, Къэрэшей-Шэрджэс щӏыналъэ. Ди къуэш шэрджэсхэм я щӏыналъэ дыкъеблэгъауэ. ӏуэху дахэ йокӏуэкӏри, ифӏ Тхьэм къытхудигъакӏуэ, и сэбэп Тхьэм къыдигъэкӏ. Нобэ мы ӏуэхур къезыгъэжьахэм Тхьэм уигъэпсэу дызыхагъэплъэжа. Икъукӏэ дэгъуэу псори кърахьэжьауэ кърагъэкӏуэкӏри, мис мыуэдэ щхьэусыгъуэфӏ куэдкӏэ Тхьэм дызыхуигъазэ, жылэ махуэ Тхьэм фищӏ. Нобэ гурэ псэкӏэ си гур утӏыпщауэ мы ӏуэхум сыхэтщ сэри икӏи. Мыкӏэ дэ зы гуп дохъу, дэ Къэбэрдей щӏыналъэм дыкъикӏауращи, ди къакӏуэ махуэ Тхьэм фхуищӏ. Лъэпкъ пщӏантӏэхэм еплъхэм яфӏэгъэщӏэгъуэнщ ди республикэм ис цӏыхубэхэм я щэнхабзэ лэжьакӏуэхэм я дэтхэнэри ӏэрыкӏри. Махуэр адэкӏэ пищащ пщафӏэхэм я зэпеуэшхуэм. Мыбдеж кърашэлӏат къэралыбэ цӏэ зиӏэ пщафӏэ ӏэзэхэр. Лъэпкъ шхыныгъуэ зэхуэмыдэхэр пэрыхьэту я пащхьэ иралъхьащ Черкесск къалэдэсхэмрэ республикэ купсэм и хьэщӏэхэмрэ. Шэджагъуэ нэужьым байкерхэм я къэжыхьыныгъэм пищащ. Пщыхьэщхьэм къалэ утыкум и деж щатащ концерт, гъэмахуэ жэщ уафэр и кӏэм къигъэунэхуащ хьэвыкӏытӏэ зэмыфэгъухэм. Къардэн Заремэ, Урым Ислъам, Бостанов Алий сымэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Гъукӏэныр адыгэм къыдокӏуэкӏ лӏэщӏыгъуэхэр къызэпичауэ, ди зэманми Лъэпщ и лъагъуэм ирикӏуэхэр мащӏэкъым. Илъэс зыбжанэ хъуауэ гъущӏым хьэпшып гъэщӏэгъуэнхэр къыхещӏыкӏ Беслъэней щыщ Хьэкъунхэ Ауес. Урысейпсо утыкухэм и ӏэрыкӏхэри щегъэлъагъуэр. Мы махуэхэм ди лъэпкъэгъу щӏалэр хэтащ Рязань щекӏуэкӏа Уи гупыжхэм хуэкӏуэ фестивалым. Абдежи етӏуанэ увыпӏэ къыщихьащ. Вагъуэбэ гъуэгу зэпеуэныгъэм етӏуанэ щыхъуащ Пхъуантэ цӏыкӏу зыфӏища и ӏэрыкӏыр. Урысейм и зэчийхэр жыхуиӏэ фестивалым и дежи пашэныгъэр щиубыдащ. Адыгэлӏым и гъащӏэм увыпӏэ хэха щеубыд адыгэшым, блэкӏа зэману щымыту ди нобэми щыпкъэу хэтщ, икӏи и дахагъым уеплъынрэ кърибжыхьын къудейрэкъым шыгъэхъуным пыщӏар, ар зи нэзхэр умылъагъу щӏэныгъэ гъуэгущ. Махуэ 93 къриубыдэу я нэхъ шы ӏэлри къегъэӏэсэф хьэбэздэс Хьэмыкъуэ Рустам теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. Къуажэдэсым и гъащӏэр къыгуэхыпӏэ имыӏэу епхащ ӏэщхъуныгъэм. Хьэмыкъуэ Рустами апхуэдэщ. Ар ӏэбыдэ-лъэбыдэрэ ӏэпкълъэпкъ псынщӏэу къызэрытэджам я фӏыгъэрэ я гуащӏэрэ хэлъщ унагъуэм ис нэхъыжьхэм. Ахэращ я нэхъ ӏуэху гугъуми зыщимыдзейуэ езыгъэсар. Илъэситхуи хъутэкъым Рустам япэу адыгэшым щышэсам. Абы лъандэрэ зи лъыр къавэ шы куэди игъэсащ, къигъэжащ, я зэфӏэкӏ зэрилъытащ. Шы псоми къахелъагъукӏ пцӏэгъуэплъыр. Аращ адыгэхэм лъэпкъыш дыдэу ялъытэу щытари. Рустам мы ӏэщхэр фӏыуэ езыгъэлъэгъуар, ар и адэшхуэ Тхьэкъуэхъуэ Мухьэрбий Къэрал и къуэращ. Дедушкэр ӏэщым пылъти, мо сабийри, сабий зыгъасэр щапхъэращ щыгъуикӏ. И гъусэурэ кӏэлъыплъурэ, атӏэ нэсэри унагъуэм. Нэхъыжьу сисщи, унагъуэми щытӏыгъ унагъуэ ӏэщ зэщымыщхэри сыт щыгъуи зэхызогъэххэ сабийхэм. А ӏэщхэм унагъуэм бэвыгъэ, бэрэчэт къазэрыпыкӏыр. Сяпэрей шыр ди дадэ адэ сыцӏыкӏуу илъэситхум ситу къысхуищэхуауэ щыта. Абы лъандэрэ а зы шым шибл къытехъукӏа. А шиблымкӏэ псори пщӏэгъуалэти, шы къарэ сыхуейт. И гъэмахуэм нэгъабэ шитӏкӏэ зыш къэсхъуэжа мис мы шыра. И цӏэр Налмэс мы шым. Шым тесыр зыхуэдэр къащӏэ шы ӏэпслъэпсхэмкӏэ. Рустам ари цӏыкӏу щӏыкӏэу зыхиубыдауэ фэ ищынми зрепщыт, шы зехьэкӏэ хабзэм зы мэскъалкӏи темыкӏыу зэрызэригъэпэщынми хущӏокъу. Нэхъыжьым жиӏэр зыхилъхьэу и гупсысэкӏэ тэрэзу схоплъэ. А шым ирахьэлӏэ ӏэмэпсымэу хъуар езым едыж. Телъынэ хуей кӏэрыщӏи бгъэрыщӏи псоми. Е бгым уох, е удокӏуей. Кӏэрыщӏэр и бгым ущехкӏэ и плӏэмкӏэ игъакӏуэкъым, бгъэрыщӏэм и кӏэмкӏэ игъакӏуэкъым. Сэмэгумкӏэ утетӏысхьэнэ хуей шым. Уанэри абыкӏэ теплъхьэнэ хуей. Сэмэгумкӏэ шым къох, шым тотӏысхьэ. Япэм ижьымкӏэ къехмэ, ар абы къикӏтэр ӏей гуэрэ къэхъуауэ щыт, ауэ псоми къуажэм къацӏыхут абыкӏэ. Иужьрей илъэсхэм Рустам жыджэру хэтщ хэгъэгум щекӏуэкӏ шыгъажэхэм икӏи сыт щыгъуи бжьыпэр щеубыд. Сгъэсащ жэуэ ухуэбэлэрыгъ хъунукъым, жеӏэр абы. Дауэ умыгъэсами, мыр псэущхьэщ, ухуэсакъын хуейщ. Шым и лъакъуэр лъэгуажьэм нэс зэрыхэмыхъуэм, шы ныбжь къызэращӏэм, хуарэм и нэщэнэхэм, шы лъэпкъхэр зэрызэщхьэщыкӏхэм. Дадэ и фӏыгъэкӏэ а псом лӏы ныбжь къэзгъэщӏам хуэдэу иропсэлъэф Рустам. Уэ укъыщридзых къэхъуа? Къэхъуащ. Нэхъ цӏыкӏум щыгъуэ сэри сыкъридзыхт, сыбэлэрыгъауэ цӏапӏэу сытест, тӏанэ зэ шым фӏыуэ сыкъридзыхри, си ӏэр щикъутэм щыгъуэ тӏанэ зэи сыбэлэрыгъыжакъым. Шым илъэситӏым де иджыри пари иӏэкъым. Илъэсищым де мис мы дзэр иджыри къыхэмыщауэ къобэг. Ар илъэсищ. Илъэсиплӏым де цӏыкӏуу къыхокӏ. Илъэситхум де уже мис мыбы нос. И акӏэ хохъуэ. Мыр хакӏуэщи апхуэдэ шыбзыр и дзэхэр бгъуэу цӏыкӏуу щытмэ, ар шыбз ныбжь иӏэкъым, сабий. А уже нэхъ псыгъуэ хъууэ нэхъ ин хъумэ, ар уже шыбзым нэхъ ныбжь иӏэщ. Шыхэр игъасэмэ къигъажэу, абы нэгъуэщӏхэри дригъэхьэхыу. Аращ дяпэкӏэ Хьэмыкъуэ Рустам зыхуэпабгъэр. Мы псэущхьэ гъэщӏэгъуэнхэм ар ӏэпкълъэпкъкӏэ псыхьауэ къигъэтэдж къудейкъым, атӏэ сыт хуэдэ ӏуэхуми таучэл хуиӏэу, псынщӏэрыкӏуэу, бэшэчу егъасэр. Лъэпкъыцӏэм, лъэпкъ щӏыхьым и гъусэу, лъэпкъым и щӏалэхэм я адэжьхэм тыгъэ къыхуащӏ адыгэшым хуаӏэ фӏылъагъуныгъэр. А зэпыщӏэныгъэм и шхуэӏур зэманми зэпичыну лъэкӏыныгъэ иӏэкъым. Ещэр Муминат, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Урысейм и къалащхьэм Иринэ Винер къыщызэригъэпэща спорт купсэм и деж мазэ екӏуэкӏым и пщыкӏутӏым къыщыщӏэдзауэ махуищкӏэ тхэквондом Урысейпсо спартакиадэ щызэхэтынущ. Абдеж щызэпеуэнущ къэралым и спортсмен ныбжьыщӏэ нэхъ лъэщ дыдэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсым къыбгъэдэкӏыу абы хэтынущ Махуэ Аслъэн и цӏэкӏэ республикэм и къалащхьэм дэт спорт еджапӏэм зыщызыгъасэхэу нэрыбгищ. Ахэм яхэхуащ ди лъэпкъэгъу щӏалэ Агъэржынокъуэ Амали. Амал щызэуэнущ киль пщӏищрэ ирэ зи хьэлъагъхэм я деж. Ныбжьыщӏищми дащогугъ текӏуэныгъэр я ӏэпэгъуу къагъэзэжыну. Ӏущхэмрэ ӏущыцэхэмрэ телеолимпиадэр илъэс пщӏищ хъуауэ йокӏуэкӏ. Абы щытекӏуауэ Урысей псом щыщ сабийхэм лъэкӏыныгъэ яӏэщ экзаменыншэу МГИМО-м щӏыхьэнухэу. Ӏущхэмрэ ӏущыцэхэмрэ ебгъуанэ республикэ гуманитарнэ олимпиадэр щызэхэтащ Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телевидением и утыкум. Уи пщэдджыжь фӏыуэ жыхуиӏэ ди нэтыным ипкъ иту абы и финал ныкъуэ, финал джэгугъуэхэм ди эфирым фыщеплъыфынущ шыщхьэӏум и зым къыщыщӏэдзауэ и пщыкӏузым нэс. Абдеж къыщыфцӏыхунущ Мэзкуу и деж Юрий Вяземский щригъэкӏуэкӏ ӏущхэмрэ ӏущыцэхэмрэ джэгугъуэ нэхъыщхьэм хэхуэнухэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэр техьэ-текӏыу щытынущ. Жьыр ищхъэрэмкӏэ къыпхихунущ метриплӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм екӏуу. Щӏыпӏэ-щӏыпӏэхэм уэшх къешхынущ. Махуэм и хуабагъщ градус 20, жэщым градус 7. Хьэбэз нобэ махуэм градус 90 икӏэ щыхуэбэнущ, жэщым иӏыгъынущ градус 7. Къешхынущ уэшх мащӏэ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм хуабэр дэкӏуеинущ градус 21-кӏэ. Жэщым градус 7 иӏыгъынущ. Черкесск и дежи нобэ пшэр техьэ-текӏщ. Махуэм градус 20-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 7 хуабэу иӏыгъынущ.